Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala tser nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, haiq-eu miqdzaq keuka. Iqnan tiqkawv lof-aer guir-eu gharduq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yaqkov sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf maeq-eu tsov-eu saqlaq ghawqmya ghaq geuf-eu maqtsaq-a. Nawmaf siqnya-eu lof-aer, maeq-eu tsov-eu saqlaq deuq-aq, aqcawq navmaqtser bipyaev caer-awr yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Aqdui dawqtawvluf tiqkhaeq maqtaq ni mrlaeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqghaq na ngaeqlaeq tmrlaeq-eu maqbaw nar-aq, byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawqha-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq dawqghov bighov-eu gharduq, manq-anr manqkawf dawv-awr, aqdui kharbi ir mawf-eu paw bi ir-eu mae. Sarbaoq garkawv sharnoeq hawsher. Sarbaoq khoer huiqdui dui-awr, ghaq khavdui dui-eu jaqlaer nae bibaw ghae-euq khawf, darlav lavzaq tiq hmq nae yeufpyawr nya-awr, sarbaoq tae-eu ghaq kharbi ir mawf-eu paw bi ir nya-eu mae. Khoergar durni, maeqlar-aq, nyir duidui-eu khawf, huiqdui dui-eu garkawv deuq-anr khanqsaer jaev nya-eu mae. Huiqdui dui-eu arbawr sanqkhav khavma-anr, miqdzaq miqtsuiv tiqtsuiv nae bipuiv dzae nya gar sharnoeq hawsher. Maeqlar-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Maeqlar khoer-aq, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer jav-eu haiq-eu mirkhanq tiq khanq pyeuf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf lafkhoer yawhaiq jeq bibyan lar-eu mae. Maeqlar khoer-aq, shiqbuir lanma-anr dof-eu miqdzaq yur-awr, aqdui yawdaef daef-eu jeq dawqtawvluf-anr bipuiv dzaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-aq, jeqzaq arjir dawqtawvluf-anr lafyanq nya-eu mae. Bawrtsanq jeqzaq deuq, arjir deuq, mirtsaq joe joe-aer can-eu jeqzaq deuq hawr-eu, ngaqshaq ngaqder deuq-anr lafyanq nya-awr curgeuf nya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maeqlar-anr maq lafyanq nya-a. Maeqlar-aq, maqnyaef ghaq nya-eu yawhaiq jeq pyeuf-awr, dof tiqbyan ni anr-eu mae. Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maeqlar nae aqdui jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, maeqlar nae aqdui yaqkhaer yaq-eu mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboeq-anr nae taef-aer dovlar-euq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, khoerlof-aer bighae-eu maqtsaq-a. Ircuf irbyoe tiqbyoe taef-aer ircuf yawkuir hawr-eu ircuf yawkhaq maqdov lar nya-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, siqguq arbawr-anr saqloq arsiq maqsiq le nya-a. Aqgaf bawvduv-anr siqguq arsiq maqsiq le nya-a. Saqdeuf kuir-eu ircuf dov-eu cuq-anr ircuf yawkuir maqdov lar nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, miqdzaq laer aer-eu keuka heu hmq-aq, aqkar karzir-euq lafkhoer muir-eu tsawrhaq deuq-anr guirdeuv-eu dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, internet pyaeqdov duq-eu dawqpaeq-anr tiq hmq pyeuf-awr, miqdzaq laer aer-eu keuka heu parmuiq dzaeqlarni janr-eu lafkhoer, 672 khof-anr ghaq par khavdzaeq lar-awr, cawv ir-eu jeq par myaq dzaeqlar-euq mae. Parya aer lef nar, Irsaqleqlav lafkhoer ircuf pawnae guirdeuv-eu javlar-euq mae. Miqdzaq-eu keuka khoer aqjeq-a. Khoer-aq, yaerdeuv keuka zmq-eu lafkhoer yadawv anr-eu saftif jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, arpoeq yawr-aer khav-eu mae. Khoergar yakeuq-eu javghaq saftif jeq pyeuf-eu mae. Arpoeq yawr-aer khav-eu tiqjeq mae. Teumirnae, tiqghaq-anr-iq maqbi siq peuq ni yaftaq-euq mae. Dzeurlar ngae, heudeuq byov-ir taq-awr jav-eu khoer, parpov khof-awr janrpov laer laejae khawf, keuka heudeuq-anr maqpar janrpov khof geuf nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq-anr lavghawq lar nya-eu dawqpae-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a laer Yaqkov aertaq-euq mae. Ghawqmya pov aqdui cawqcawq taf-eu jeq-anr lavcawv lar-awr lavghawq lar-eu khoer-aq, ghawqmya jeq miqdzaq pawnae mae. Maeqlar-aq miqdzaq-anr dur-awr, maeqlar-aq myawfnya-eu yawqjeq navluf, maeqlar-aq mawrnya-eu yawqjeq navluf-anr puivdzaq nya-eu lof-aer, aqdui-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer deuq-anr khawf, maqmuiq maqshawr ni bipyeuf-ir nya mae. Heu-aq, heu-euq zifdan ni ngaeqtaq-eu yanr paq-aer ghae-eu dawq-aq, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu yanr-awq. Maqngeur nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq cawv-ir nya mae. Aqdui sarlaevni ngaeq paq-aer ghae-eu jeq-anr miqdzaq-eu keuka taqbi pyeuf. Maqngeur nar, cawqcawq taf-eu jeq ghawq-ir nya-awr, yawfjir hawr-eu Kalizaq armur yawkaq-anr muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr Miqyaer yafle-awr yawshaef khanqsaer dovlar nyani ngae-awq. Guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, tiqpov nav ngar muir-eu jeq mrdov laf gar dur nya. Teumirnae ngaq nae Kalizaq armur-anr ngaeqnaeq-eu zawler nar, iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Ngamaf loq-eu jeq-anr yawganr ganr mrnya ni ghaq bifnaeq laf-awq. Aqyawfmaf khawf, nawq-euq maeqnan bi cantae lar nyani cawba naeqlaf-awq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Maeqlar-anr loqhmq-awq. Miqyaer nae aqdui-euq nuima-anr bi lofpir-awr bi uvlanr-awq. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. ghaqzaq gheu noeqlaf nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq-anr iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-anr noeqlaf nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma.